To, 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 nang ke la nang sini phone tong chingkilet po ma, mate college ta dun ma ho. Ne pen pongjong e college kedam bo pulo. Hei, kasele le ta lili le, nangtum dam da, ne dundelo. Non class dunde mo exam ahut notes nang hangri chinilo bo. Hei, ko jangja nang lahai tong matha ma. Google Baba pen YouTube Baba do mathathe notes aphan loke. Ne girlfriend aphan chetong nami. Mo kevang ahut ke choki juno hormu nangvanpipo diko mathari na ho. He, lason na mathaya mathari non de nang ke. Nang inut ke chiklo ejon e college nangdunde pin ta attendance ne nangpipi dunde to mathari na ho. Koson lo ko itum a-relationship ke ante? Koson alang mati ho, ning chedok it it de nangtum ke. Ning ke chedok chehang nangpo diko. Ne ke matha ke. Itum ke college ta isivet. Nang kedo ta rent house si do, ne ta rent house si do. Anke itum ke girlfriend boyfriend thulang. Lasi. Oh, kopi pulo anke? Lasi itum ke live in relationship ne do nang ma pu diko. Oh, payar nam. Ahok lo ko jangja, ne ta nang chedondun lake. Jubuhu le party pilo bote e-ok phrang chen titi ho. Thanks Jubuhu, lason party nangpi apot choro lo ko. Thank you very much korte. Ne ke non arlong isi bak lake jun thulang te thok thor thor te bobon. Oi ko pongjong, chong nang nang huding le tipi han lang rege. E tipi arje mepik ko jangja. Dhut sala thiro lo kartang lo tipi han ke. Jubuhu han than ko nang beteng kok lo iku. Eh, mesen lo ke ante dobra pet na. Eh, thalang, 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 thalang. Non pen ke nangtum dak room dobra pet po bial he tipi. Eh, mo anta jokjeje lasi, live in relationship si dopin po pulo. Eh, ko Jubuhu, tipi ke kopisi ne tabre maku. La tipi le dalang dodun kok pote ne pen pongjong ego nalo dopo ke. Laso Jubuhu han ta alar chihui vek i thalang sala. Hui vek nang ko alar chihui vek nangtum ta. Arloso longlok ama ajirpo han nangphlung ru. Man me laso monit la thalang phuya lang ta. Ai, the-ang le lo, bor chik le lo. Arnisi the-ang vak ta college, arnisi the-ang vak ta college. Selet tanglo ne non pu an ke ho. Mantu si Durga Puja holiday piser rak me he ho. Adap vang kethur pen la phule phukok le kangthinang ber pen. Thalang ti Durga Puja holiday hem dam long chedar ni ma. Longhong ason choplak doplak lok iti thurthe. Ne po le akeng pen arke rok arke rok setame thurthe ti chepareng mepik ne ke laso holiday hode. Kuman lo mati ho adap prang adap prang. Ah, hello ko. Ai, baby nana lo do. Ne ke room si do ko yo kopi po. Eh, nang college dam ma pu diko. Ai, ko dam selet pik le ma ho. Nang dam ma ante, nang dam ite ne ta vang buku. Ne ta pini class damde pu diko ho selet jin. Oh, wow, nang selet jin pasi ne ta selet jin le. Ko isang ke chuman la ko di. To ante ne long vang rong class damde te nang chingtung jin ong chetong si ne. Nang asap ta mathari no ko nang ke le lo non lom so te ho dei. Oi ko. Oh, pilo monit ta ko nangpatherik pejok pejak si. Malaka, nang girlfriend men dosing kilok le lo ma nang ke ho. Dei ko la pura pakai nang hisap dun kri nong ta. To, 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 nang la nang sini phone tong chingkilet po ma mate college ta dun ma ho. Ne pen pongjong e college kedam bo pulo. Hei, kasele le ta lili le nangtum dam da, ne dundelo. Non class dunde mo exam ahut notes nang hangri chinilo bo. Hei, ko jangja nang lahai tong matha ma. Google Baba pen YouTube Baba do mathathe notes aphan loke. Attendance bang e proxy nangpipi dun he anta de. Dei ko nang sakorli college nangdun ra attendance nangchipi dun si polo ma. Please eko, attendance nangpipi dun he. Ne girlfriend aphan chetong nami. Mo kevang ahut ke choki juno hormu nangvanpipo diko mathari na ho. He, lason na mathaya mathari non de nang ke. Nang inut ke chiklo ejon e college nangdunde pin ta attendance ne nangpipi dunde to mathari na ho. To ante do thani to nang bre. Oi to. Oh, baby, nai hong dun nang ra lo boko nang ho. Ehe, thangthe, to ante nang vang to chetong si nang de. Oi tika, lang chinglu vot vot po nang ke le lo. Den te bipo de ho. Oi to. Nang achingtung ong si nang kehang pa secret lo bon la. Tuksa. Lang chinglu pon vot vot po girlfriend pen jui dam rong po. 3 hours later. Adim ke lang mesen lo di? Ih, best pik lo. A view ta mesen lapen tomon kangsam ta nangjaphun. Uhuhu, best lo. Ne favorite place lo chinilo, non pen ke tumi dal nang jui biar nang de. Oi tika, nang aling lo. Oh, ahok mata nang pini nang thanji ason do pute pamo nang phone nang call pa sikre. Ih, pulo eson son ni itum a future alam tiko. Kopi apotlo ko, kopi ne problem do ma? Problem ave ti phere ri ho is nang ta. Neke, pine pina lo bon pu ne okso luk lo ko anta. Koson lo ko itum a relationship ke ante? Koson alang mati ho, ning chedok it it de nangtum ke. Ning ke chedok chehang nangpo tiko. Laso pen aphrang e koson lo. Arnivang ta lapu phone pen tong chingki chot chot po ma itum ke. Oi, non ason ta chetong bom lo ke konte baby. Dhe nang ta lason chot le ne nang chetong dor didi. Ante kopilo ko nang matha ke ante? Ne kamatha ke, itum ke college ta isivet. Nang kedo ta rent house si do, ne ta rent house si do. Anke itum ke girlfriend boyfriend thulang. Lasi. Oh, kopi pulo anke? Lasi itum ke live in relationship ne do nang ma puti ko. Oh, payar nam. Ne mang mane bang ke reng ma ho. Pi apotlo, chekroikre ma nang ke? Chekroikre ma. Ne ning ke karong si kithi thupo ho. Oh. Choklo, banghini dorapet nang, room abhara ta pirapet nang. Anke tangka ta save po, itum banghini ta chinghon longpikpo ku. Mantu lonte nang hormu ne room along vanpo kente nang ke. Ne penap ma nang chi-shift hitpo. Oh, best lo, best lo. Sita isi a-problem do ti. He? Kopi a-problem lo kedo ke ente ho? Nang room ke ente, jangja pen pongjong ta do ke ente. Latum aphan tong amatha ma nang. Nang asap ta mathari no ho. Penap adap kathe-ang lote, pongjong pen jangja choi piri kithui lo. Banghini aphan ta nang vangve kosi phlung-et pun ke. Wow, best lo. Ente ne penap adap prang vangpo, itum ke dorapet nang chinghonpik nang tiko. Oi tiko, nangphan si nangchonghong ding lo ne ke ho. Tonte dam nang bo, hormu chisik dam ning dopik lang ne ta. Oi to, ne ta laso jangja pen pongjong aphan than nang lang ke ho. Dante. Dante penap chetong nang kedam lo. Okay, bye. Lahenlo ne ke chubu ani ning dogre tiko pongjong. Kopi ansa si ning dogre mati ho. Kali ko pongjong. Laso jubuhu ke party pidang tang te best pipik mati ko jo. Ahol ko jangja, ne ta nangchedondun lo lake. Jubuhu le party pilo bote e-ok phrang chen titi ho. Thanks jubuhu, lason party nangpi apot choro lo ko. Thank you very much korte. Choklo tiko marli, lahai ke dolo. Komarli ne nangtum aphan eson lam nangthan ning do ti ho. Eh, jubuhu, lam le ko chethan longbompo, mo penap penap di chethan nang ho, non ke enjoy nang. Oh, mo aphi chethan nang, non ke it's party time. Kali tiko marli arju ta ho, asap so important hoi tiko. Eh, ko jubuhu ajar important. Penap malom chethan nang, pini thuke la party thuke stop nangne ho. Ahok, nele ne phuke soti, voi tame ching-ok, thor tame la party thuke stop nangne. Ba, komarli ne lam nangthu thai ho. Chini lo tiko jubuhu, ebong bang nangdam thu nang lang ma pusi nangningje puke. Sita nangnelo, ating sir lo yo. Ne ke non harlung isi bak lagi jun thu lang te, thok thor thor te bobon. Eh, komarli, nangtum nangning hanglo mo ne hana pap nangpu longle de anta. Ai, jubuhu kopi apap si kedo lang mati ho. Komat tong calling bell ta nangkeber le ni ho. Da komarli lang-on free si nang ho, room ahem phu ma bima tangka nangchehanglo mene. Da, lang-on free nang ho. Amonit atum ta labang party sik chira ho si anut anut vangji ai. Komat si kevang mati la ho. Hai jubuhu. Are wah, pipi pu jo. Eh, ti jangja. Chonghoi lo konte nang ke non ke abek arok rak le. Pulo ti jo. Oi ko pongjong, chonghoi lo nang ke manghu ding le tipi han lang rege. Eh, tipi arje mepik ko jangja. Dhut sala thero lo, kartang lo tipi han ke. Jubuhu han thanpo nang beteng kok lo iku. Sorry, sorry, sorry. To tipi kopilo nang pu-i puke puthat to. Jyoti, ne room ahem phu abang, penap an dolo pulote poisa ta pinangkok le pu pusi pini vangjui lo neke. Eh, neke penap adap si vangpo pulo, sita jokjedet lo yo, lasi non arni kangsam si vangthu jui lo neke. Eh, mesen lo kente, dorapet nang. Eh, thalang, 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 thalang. Non pen ke nangtum dak room dorapetpo bial he tipi. Eh, mo anta jokjeje lasi, live in relationship si dopinpo pulo. Eh, ko jubuhu, tipi ke kopisi ne tap re maku. La tipi le dak nangdodun kok pote ne pen pongjong ego nalo tu puke. He ko jubuhu, lason ke netum ke nangkroidunde lo, tipi han phlung jui nukut, padun long nangne lo la da. Thera kamek abi nangtum sele. Laso ahem ke nesi bhara kepipo. Ne ning hang lingklem lingklempo ne kopilo ke. Sita ko jubuhu itum han nangthanpo ning mati ko ho. Apa mo pen nangtum han nangthanpo pulo bo, nangtum si than nangne lo, nangthan nangne lo pu bonte. Nang pen tipi jongsi laso room dorapet pote ne pen pongjong ego nalo kedopo. Lama. Laso jubuhu han ta alar chihui vek i thalang sala. Hui vek nang ko alar chihui vek nang itum ta. Arloso longlok ama ajirpo han nangphlung ru. Mane laso monit la thalang phui alang ta. Eh, tiko, kopusi nangphlung ru khai ma la he. Non ke itum ke hem chedam ru ko nalo ke yo pini ke. Ningve ajo ke sa thai ve ladak footpath along tilai ke chokche de ike ho. Ko pongjong la risomar pinso atum he lason ni ahormu long te aphui no dak tiko di. Kopipi ahormu lo ho. O korjang pen bike he. La bike kedo ajirpo atum ta lason son ke ho. La bike chardon chonlo pulote ajirpo athengno hat pon putame ajirpo han ke ingki tikang kelo chiso pon detji ke ho. Ei, ahol ko jangja. Anke arloso ta kelonglo pulote ajirpo han kachote nelo lahai monit atum. La non jubuhu han theklonglo bo. O korjang longloklo la therapet dingrapet ajirpo han nangphlung ruk he. Amonit ta ok an nangpachuling ma nangphlung ruk ko. Chepangri re chepangdon de ko pen. O korjang pen kedorapet e mansak po jubuhu nang ta. Hem nam nang ko pongjong town pirthe meme. Mo ke itum ta iphu heno dun en polo ho. Aholo dak dobom de apang chambo ne ta. Oi, pasang tha, pasang tha. Diphu pen Vothatlangso cheleng bus bola. Ei, kalang lo. Dak ko netum han ha Vothatlangso nangpon tha ta. To, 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 cholong bravo to. Rongsopi don lok ne lok nangpon sera lang oi.